Ha'u la hatene, ema joven deskoñesidu sira mak mai, ou parte polísia nian mak mai, ha'u la hatene. Kuandu sira kaptura ha'u, sira-nia rentos ne'e kesi hotu iha ne'e. Sira sama ha'u husi estrada tama to'o laran. Momentu ne'ebé mak ha'u halimar, iha 2012 mai, ha'u komesa, ha'u fila fali ba kreda. Ha'u bá tama fali iha grupu akólitus. Kuandu, wainhira kuandu ha'u iha situasaun sira hanesan ne'e, kuandu mamá bá buka ha'u iha fatin ne'ebé maka iha du'ut laran, nia sempre, nia kaer ha'u-nia kabaas, nia hateke ba ha'u, nia dehan ó bá eskola. Bondia, boa tarde, boa noite ba kolega sira hotu ne'ebé sei nafatin sintoniza iha ita-nia kanál GPF Podcast. Iha vídeo ida ohin ita sei hasoru ita-nia joven maluk mane ida ne'ebé mak iha esperiénsia moruk iha nia viajen moris, liuliu iha esperiénsia kontribui tuda fatuk iha estrada ka halo komunidade ka bairru ka fatin ne'ebé nia hela ba mós dala ruma sente ladún hakmatek. Entaun, iha tempu barak nia mós envolve iha organizasaun grupu barbarak, no ikus mai nia konsege ultrapasa momentu no esperiénsia moruk sira-ne'e hotu. Entaun, nia mak sei ita mai hamutuk ita-nia kolega Dilson, artis. Baibain ami bolu artis, tanba nia artis duni. Di'ak ka lae, maun? Di'ak loos. Ha'u-nia maun, ha'u-nia alin mós, no ha'u-nia belun, ha'u-nia kolega mós. Entaun, obrigada barak ba mai. Ha'u mós sente kontente loos, ha'u prezente furak ida-ne'e. Bele hola parte GPF Podcast. Ha'u sente fatin ne'e inspira loos, furak loos, i ema mesak furak, bonita, bonitu hotu. Dezeñu sira-ne'e karik. Ha'u sente be ambiente ne'ebé maka inspira loos ha'u. I atu bele esperansa ba oin, ita bele promove di'ak liután, atu bele hatutan ita-nia lian ba ita-nia foin-sa'e sira, liuliu ba ita-nia kolega maluk joven sira, atu nafatin hatutan oinsá ho liafuan sira ne'ebé mak bele motiva, asaun sira pozitivu ba ita-nia joven sira. Ya, agora, no ha'u-nia maun, ha'u-nia alin Dilson nia liafuan agora mesak pozitivu, iha enerjia pozitivu barak. Entaun, mas ita hakarak atu rona lai ninia istória, ninia viajen moris, oinsá mak ema sei nafatin bolu nia hanesan joven ne'ebé iha esperiénsia tuda dór, ka tuda fatuk dór iha fatin públiku sira, no dala ruma halo ita-nia komunidade inan-feton sira, labarik sira ta'uk kuandu haree nia. Loos ka lae? Iha tempu ne'ebá. Sin, sin. Mais ou menus oinsá, iha tempu pasadu, tinan hira liubá, tinan 5, 6 liubá, ou tinan 10 liubá? Iya, ita bele dehan tinan 10 liu ona ba. Tinan 10 liu ona ba. Ultrapasa. Ok. So, oinsá koñese mundu ida-ne'e, mundu ida ne'ebé tinan 10 liubá, to'o agora mós, kuandu Dilson konta, ne'e, dala ruma ita sei, agora ita sente hanesan kómiku ona, ne'e? Ita kuandu kómiku no mós esperiénsia ba ita. Wainhira konta, ne'e, ita sempre liga ho ita tuda polísia kaer ita, ita halo atividade sira ne'ebé mak halo ema la sente seguru, ne'e? Liuliu hanesan ita tuda malu iha fatin ruma, Dilson iha oin. Ka oinsá mak Dilson bele envolve iha. Ita bele konta ba kotuk iha pasadu, iha momentu ne'ebé mak kuandu ha'u-nia parte hanesan foin-sa'e, i hanesan ohin mana Juvita hatete katak iha pasadu, ida ne'ebé moruk tebes, i ha'u konsege ultrapasa iha altura ne'ebá kuandu ha'u envolve hamutuk iha vida sira ema dehan juventude, kuandu kaer fatuk sempre halo barullu, i sempre halo papá ho mamá sempre ulun fatuk moras, dala ruma hanoin barak ho ha'u-nia situasaun sira iha momentu pasadu, hanesan iha prosesu ne'ebé mak ha'u sei iha faze, iha sekundária, iha pré-sekundária ba sekundária, kuandu ha'u atu papá mamá kuidadu ha'u atu investe ba ha'u-nia tempu sira, iha momentu ne'ebá ha'u la hatene ha'u-nia diresaun moris ne'e oinsá, i ha'u labele deskobre katak iha tempu pasadu ne'ebá ha'u hasoru buat ne'ebé maka la fó valór ba ha'u, i tanba ne'e maka ita hateke ba situasaun de agora ha'u bele sente hanesan istória moruk sira ne'ebé maka durante ne'e ita bele konta pasadu ne'ebé maka ema dehan la fó valór, maibé ha'u sente hanesan to'o ohin loron i istória moruk ne'ebé maka pasadu bele inspira ha'u to'o agora sai joven ida hanesan ne'e. Yeah. So, ne'e momentu pré-sekundáriu ba sekundáriu, ne'e signifika 12, 15 anos, ya? Ya, kuandu ha'u iha pré-sekundáriu, ha'u iha basic kona-ba iha 17 sira. Yes, ok, ok. Entaun, esperiénsia moruk sira-ne'e saida iha momentu ne'ebá? Kuandu esperiénsia moruk sira ne'ebé mak ha'u hetan, kuandu ha'u sei iha pré-sekundária, ha'u hahú ona ladún efetivu liu ba eskola. Entaun ha'u iha ambiente ne'ebé maka pengaruh liu, hanesan iha ambiente ne'ebé maka la fó valór. Entaun, dehan, ha'u tama iha ambiente ne'ebé maka lori ha'u ba liu iha esperiénsia moris sira hanesan, kuandu wainhira ha'u hahú ha'u-nia eskola, ha'u-nia mamá sempre tuir ha'u no akompaña hakarak dehan tanba sá mak ó to'o ohin loron hanesan ne'e, no ó nafatin hanesan ne'e, no nunka bele hanoin kona-ba ó-nia futuru moris. I hanesan ne'e de'it bele estraga apá ho mamá. Entaun, mamá sempre matan-been monu hela de'it kona-ba ha'u-nia situasaun sira iha momentu ne'ebá. Oke, so la bá eskola ne'e signifika ba kolega, iha ransu, iha ho kolega, iha grupu, iha estrada, ka oinsá? Sin, kuandu ha'u la bá eskola ne'e ha'u tama ona iha ransu ne'ebé maka ita dehan, ita fora de ransu. Ha'u kuandu husik eskola, entaun ha'u ransu ida ne'ebé mak la fó valór. Entaun ha'u komesa iha estrada ninin, komesa husik ha'u-nia buku, ha'u-nia kadernu sira, ha'u-nia roupa eskola sira, dala ruma ha'u kuandu bá eskola ha'u tau de'it iha fatin ne'ebé mak hanesan kos ne'e, ha'u rai de'it ha'u-nia roupa farda sira ba, kadernu sira, entaun ha'u fila fali ba joven ida ne'ebé mak iha estrada ninin. Kuandu halo dala ruma ami, klaru ke ami sempre estraga ema nia sasán sira, i hanesan foti fatuk tuda, buat ne'ebé mak la fó valór iha momentu ne'ebá. Ne'e, iha momentu sira hanesan foti fatuk tuda ne'e, akontesimentu sira hanesan ne'e, buat ruma akontese, saida mak akontese mak imi tuda hanesan, imi, ema ruma provoka imi ka, ou imi tuur imi tuda de'it ka? Iha kuandu ami iha momentu ne'ebá, kuandu asaun sira-ne'e mosu, i prátika ne'e asaun ida ne'ebé mai husi ami-nia hanoin rasik. Hanoin ne'ebé mak atu estraga no destroi duni. Entaun, iha, depois de sira-ne'e mai hamutuk ho ita-nia momentu, ita dehan krize 2006, ida-ne'e mai hakonu liután ambiente ne'ebé mak ha'u tama no rahun liután iha ha'u-nia prosesu joven ida-ne'e. Entaun, ha'u tama liután, hasoru situasaun ida ne'ebé maka moruk tebes ho asaun sira ne'ebé mak la kontribui i sempre ita dehan bele destroi totalmente ema nia sasán sira. So, tuda ema nia sasán, estraga ema nia sasán, até tuda mós ema, kona ema balun sai vítima ba. Ami iha grupu ki'ikoan ne'ebé maka hanesan iha estrada ninin, ami sempre, ho kolega sira ami sempre estraga ema nia sasán. So, ema nia sasán de'it. So, la, ema ruma la vítima, mas ema sasán. Vítima la iha. Ema vítima la iha. No ne'e imi iha estrada tempu, durasaun oinsá ita, imi hela de'it estrada, kalan la fila uma, ka kalan imi fila, depois loron-loron nune'e nafatin? Kona-ba ne'e, ami la hatene ami-nia uma to'o ba fatin, tanba ami iha de'it, iha momentu ne'ebá kuandu investe iha tempu sira ne'ebé mak la fó valór ba ami ida-ida, ne'e ami husik ami-nia uma. Tanba uma ne'ebé mak iha momentu ne'ebé uma ne'e mamuk barak, entaun ami hela de'it iha uma, iha uma sira ne'ebé mak mamuk barak, depois ami-nia atividade sira mak iha estrada ninin. Depois ami husik ami-nia eskola, ami la bá eskola, entaun ami tenke halo atividade sira ne'ebé mak Ya, ya. Uma mamuk barak ne'e tanba 2016, ya, ya, oh, 2006 ema sai depois barak. Depois de akontesimentu 2006 ne'e akontese, entaun ema fahe malu, ita bele dehan ema halai hotu, entaun uma sira-ne'e ema husik hela, entaun aproveita oportunidade sira ne'e ami bele tama, imi mós bele tama ema nia uma, hela, hela tan. Hela tan. Oke, mas ema sira-ne'e depois mai fila, imi fó fali fatin ka, imi estraga fatin barak? Kuaze maioria fatin barak mak ami estraga tiha, i depois ho situasaun sira ne'ebé mak kalma, ema mai i ha'u rasik mak bele entrega fila fali uma sira-ne'e ba uma-na'in sira. Oke, oke. So, iha tempu ne'ebé hanesan dala ruma imi estraga tanba rame-rame, maibé iha fuan mós di'ak nafatin, ne'e? Sin, sin. Hatene hela uma sira-ne'e sé nian, viziñu ida-ne'e ne'ebá, mai fó fila fali. Entaun, la'ós 100% ema ne'ebé mak okupa ema nia fatin. La'ós. Oke. Ya, entaun, oinsá ho imi-nia atividade sira iha estrada, hanesan além de tuda malu, imi-nia han, imi-nia hemu, ne'e tanba imi hanesan teenage ne'e, imi idade ki'ik to. Sin, sin. Entaun, imi-nia han, imi-nia hemu oinsá, ka imi bá na'ok imi-nia han? Ami kuandu ita, ya, ami kuandu iha momentu ne'ebá kuandu estrada ninin, entaun alternativu sira mak ami buka, ne'e iha dalan ninin, hanesan. Maibé ami konta dehan ami foti ho liman, ami na'ok ida ne'ebé mak ami prense de'it ba ami-nia kabun. Oke. Ya, oke, ami ne'e imi foti duni. Ami foti duni, oke. Ami foti. Ne'e iha loja ka, iha supermerkadu ka, ou iha ema nia kioske ka? Iha ema nia kioske ki'ikoan sira, depois iha ema nia modo sira fa'an iha. Ne'e imi foti de'it. Ne'e ami foti de'it. Ema na'in iha, imi bele foti de'it. Ema na'in la iha, kuandu kalan ami sempre bá foti de'it. No ema sira-ne'e hatene imi? Ema la hatene. Ema la hatene. Sin, momentu ne'ebá. Mas ikus ema hatene ka lae? La hatene. La hatene nafatin to'o agora. Mas agora ema hatene ona. Agora ema hatene ona. Ne'e husi vídeo ne'e ema hatene ona. Entaun tia sira dala ruma sei lembra hela Dilson karik. Oke. Di'ak loos esperiénsia ida hanesan ne'e, ikus ohin Dilson dehan pai, amai sempre tanis, hanesan ne'e, husi amai ninia tanis ne'e mak halo Dilson, tanis beibeik ne'e mak halo Dilson muda an ou iha buat saida? Ya, ha'u-nia perguntas ne'e interesante loos. No ha'u kontente loos ho perguntas ne'e. Kuandu, wainhira kuandu ha'u iha situasaun sira hanesan ne'e, kuandu mamá bá buka ha'u iha fatin ne'ebé maka iha du'ut laran, nia sempre, nia kaer ha'u-nia kabaas, nia hateke ba ha'u, nia dehan ó bá eskola, i nia hamoru nia matan-been. Entaun, ha'u kuandu sente hahú ha'u-nia prosesu eskola, kuandu ha'u deside bá fali eskola, entaun ha'u sente ninia matan-been ne'e sai hanesan perguntas boot ida ba ha'u, no ne'e hanesan responsabilidade ba ha'u. Oinsá ha'u bele kuidadu fila fali nia matan-been ne'e. Entaun, kuandu wainhira ha'u deside ha'u-nia estudu iha nivel universidade, i ha'u beru, ha'u konsege sai husi uma, ha'u la hela ho papá ho mamá. Oke. Entaun ha'u konsege responde saida mak ha'u iha ha'u-nia prinsípiu moris. Kuandu wainhira ha'u haree nia matan-been tun ba ha'u iha momentu ha'u la asesu ba eskola, iha edukasaun. Entaun nia matan-been ne'e hanesan inspirasaun ida ha'u foti atu bele kuda iha ha'u-nia fuan, atu ha'u bele la'o ha'u-nia prosesu nonook nia laran, atu ha'u bele gradua duni, remata ha'u-nia estudu iha nivel universidade. Entaun kuandu ha'u, depois de remata, kuandu ha'u-nia buat sira ne'ebé mak ha'u hetan, ha'u entrega fila fali ba mamá, no ha'u hatete dehan, matan-been uluk mamá nian monu, no mamá nia fuan taridu ne'ebé mak uluk kona-ba ha'u-nia diresaun moris ba eskola, liuliu edukasaun. Ida-ne'e mak agora ha'u fó fila fali ba mãe. No ida-ne'e responsabilidade ne'ebé tomak mãe iha, i ha'u fó fila fali ba mamá. Ha'u seidauk iha kontinuasaun atu hela responsabilidade ba mamá, maibé faze por faze, susesu, etapa ida ne'ebé bele responde. Ha'u bele hatudu ba mamá. Oke. Mas ita fila fali ba ohin atividade sira konflitu, partisipa iha konflitu no mós iha violénsia balun ne'e, iha esperiénsia ka lae polísia kaptura? Kuandu iha asaun ida ne'ebé mak kuandu uluk ami iha ekipa, kuandu ha'u mós sai autór ba halo harahun ema nia kareta iha momentu ne'ebá, iha 2016, 2006. 2006, oke. Entaun akontesimentu ne'ebá, entaun konsege kaptura ha'u, i kaptura ha'u husi kareta mai foti ha'u iha uma. Entaun iha momentu ne'ebá kuandu ema kaptura ona ha'u, iha momentu ne'ebá, ha'u la hatene, ema joven deskoñesidu sira mak mai, ou parte polísia nian mak mai, ha'u la hatene. Kuandu sira kaptura ha'u, sira-nia rentos ne'e kesi hotu iha ne'e. Entaun ha'u iha klaran, ha'u hatene ona katak dehan sira atu lori ha'u ba ne'ebé, i atu lori loos ba ne'ebé. Entaun momentu ne'ebá kuandu sira lori ha'u sai ho kareta laran, sira iha ha'u-nia komunidade sira hotu, tantu ha'u-nia autoridade lokál sira preokupa hotu ho situasaun ne'e. Entaun ha'u konsege hetan fali salvaguarda ida husi ita-nia boksista Timor-Leste ne'ebé mak ita koñese, Vitor Ramos. I nia mak salva fali ha'u, hodi hatún fali ha'u husi momentu kapturasaun iha kareta. Entaun, depois Mas kareta ne'e kareta polísia nian ka? Kareta sivíl ida. Oh, kareta sivíl. Kareta sivíl ida ne'ebé maka ema na'in-ualu iha laran, entaun ha'u mesak mak iha ne'e, sira lori ha'u, ha'u la hatene, o momentu ne'e iha salvaguarda husi ita-nia boksista Vitor Ramos. Oke, dala ida tan iha 2006 ne'e, Dilson tinan hira? Kuandu iha 2006 ne'e ha'u finaliza ona ha'u-nia primária. Oh, eskola primária. Primária, sin, eskola primária. Primária. Oh, wow. No eskola primária envolve iha atividade sira-ne'e, no mós hetan kapturasaun. Kapturasaun dala hira iha atividade hotu? Iha ne'e kapturasaun dala rua. Dala rua. Dala rua, iha sira seluk ne'ebé mak kmaan de'it. Oke. Entaun, so, depois de boot lori, liu ne'e mak ida rua. Ohin ha'u dehan. Oke. Depois de lori ba tiha, fila fali ba, fila fali mai uma. Ya. Oke. So, kapturasaun polísia nian, ne'e mós hanesan, lori tiha ba, fila fali mai uma nafatin. Lori fila fali mai uma, sin. Wainhira lori ba iha polísia, sira halo inkéritu de'it ka, oinsá? Sira halo inkéritu, depois sira iha, sira asaun kona-ba, sira iha momentu ne'ebá sira asaun fíziku. Asaun tenke tebe, sira tenke tuku, entaun momentu ne'ebá mak situasaun ne'ebé mak ami tenke simu duni realidade ne'e. Oke. No husi ne'e imi sente hanesan esperiénsia ba imi, imi atu hakiduk ou imi sente hanesan ha'u tenke revenge, ha'u tenke hanesan balas fila fali hanesan imi orang manas liután atu envolve no sadik iha dalan ninin sira? So iha momentu ne'e kuandu ha'u hetan agregasaun sira hanesan asaun sira husi parte polísia nian, ha'u komesa sente ta'uk, no trauma tebes ho situasaun ne'e, entaun ha'u komesa iha ona pániku ba ha'u-nia an, kuandu wainhira atu hasoru situasaun problema sira, ha'u koko atu prevene fali ha'u-nia an. Sente sadar ho situasaun sira ne'ebé mak kuandu hira kaptura. Oke. So, entaun, han tuku tebe dala barak lah, eh? Sempre. Dala barak. Ya, oke. Dala barak. Ne'e liu husi dala hira, bele konta ka lae? Kuandu ha'u han, ida mak ohin, ya, sira tula ha'u kaptura husi, ne'e, mas ne'e sivíl, ne'e sivíl, ne'e sira pankada ha'u, i depois husi polísia sira lori ha'u ba iha Caicoli. Oke. Entaun sira sama ha'u husi estrada tama to'o laran. Sama ha'u rasta dada. Rasta dada, pokoknya sira tebe hotu, kuandu hira bá husu mama fila ba uma, mama husu ha'u dehan lae, di'ak hela. Mas iha kanek, iha raan, buat sira-ne'e lae? Sin. Ka barak liu iha liur, iha laran? Ya, ya, ita-nia be. Isin liur. Isin ne'e mak todan, hanesan todan. Tanba baku maka'as kala. Entaun, lae sinál, botas tan. Moras, ya, sin. Ya, ya, ne'e moras liu. Ne'e bubu hotu, eh? Bubu, sin. Entaun, mama sempre kura. Mama uza mina mak kumu de'it. Kumu. Ya, lae husu alin ajuda. Entaun, bele kumu kuandu wainhira ha'u toba. Sente moras ne'e alin sira mak ajuda. Oke, so depois ne'e kuandu ne'e lori tempu, loron hira atu sente kmaan fila fali? Ne'e iha loron tolu, loron haat sira ne'e ita bele rekupera fila fali. Rekupera, no depois fila fali ba de'it nafatin? Ya, nafatin, ambiente hanesan ne'e. Oke, so di'ak, di'ak loron tolu haat fila fali ba, depois polísia mai kaptura fali, baku fali. Entaun imi koñese malu di'ak ne'e, momentu ne'e besik tiha polísia. Ou dala ruma, iha esperiénsia ka lae hanesan polísia sira ne'ebé kaptura, iha momentu ne'ebá tanba imi-nia atitude ka hahalok sira ne'ebé la halo hakmatek iha komunidade, kontinua kaptura imi ne'e, sira barak koñese imi no sira dala ruma, ai, labarik ida-ne'e tan. Ai, ne'e iha ka lae? Kuandu iha perguntas ne'ebé mak abin dehan mai, ida-ne'e ha'u menus uitoan. Oke. Ha'u iha ha'u-nia kolega sira barak liu maka domina liu ida-ne'e. Kuandu sira mak beibeik, beibeik, ha'u tenke retira tanba ha'u komesa sente trauma no ta'uk. Ho baku. Baku ne'e, entaun ha'u labele ultrapasa iha. Ema dehan garis depan, garis depan, entaun ikus mai bele redús ha'u-nia parte ne'ebé mak kaptura. Entaun se kolega sira mai barak liu ne'ebé mak mais repete. Mais repete hanesan ne'e. Ya. Oke. So, dala ruma imi, ha'u haree iha fotografia balun dehan uluk fahe ho ha'u mós iha, imi dala ruma toba iha saluran ka, toba iha estrada, toba iha dalan, la ho roupa, ne'e sira-ne'e tanba dala ruma imi sente, imi ta'uk atu fila fali ba uma ka oinsá? Ida-ne'e kuandu iha situasaun sira-ne'e depois de ultrapasa mai, kuandu ami-nia atividade sira ne'ebé mak konsumu alkohol, entaun ami labele fila ba uma, klaru katak ema hotu koñese liu ha'u kuandu iha bairru laran, kuandu ho situasaun sira-ne'e, ha'u sempre toba de'it iha fatin kualkér, liuliu iha estrada, iha estrada, iha valeta ne'e, ninin sira-ne'e mós, ha'u toba di'ak hela ho situasaun ne'ebé maka ho konsumu alkohol. Dala ruma ema dehan ne'e perigu tebes, dala ruma ha'u rona fali ida-ne'e, ne'e perigu duni, maibé Ó la sente iha momentu ne'ebá, ya. Di'ak, no mós, entaun, to'o momentu ida-ne'e, iha pontu ida-ne'e ne'e, Dilson sai ona, sai kleur ona, sai kleur husi situasaun ida-ne'e, ne'e hahú sá tinan, no mós, Dilson halo saida? Kuandu, depois de ha'u hahú pasu ne'e por pasu mai, iha 2012, tama mai iha 2012 ona, ha'u komesa remata ha'u-nia estudu iha sekundáriu. Sekundáriu, oke. Entaun, mamá atu haruka ha'u ba eskola iha kontinua universidade. Oke. Maibé ha'u sente ona katak ha'u labele, ha'u seidauk prontu atu ba eskola iha universidade ka lae. Entaun ha'u dehan ba mamá, ha'u dehan husik ha'u lai, tanba ha'u seidauk prontu ba Ha'u bá liu lai. Ha'u bá liu lai. Keta halo, mamá haruka ha'u ba eskola, ha'u labele to'o iha finaliza, ha'u bele husik ha'u-nia eskola klaran, entaun sida halo mamá terus. Entaun, husik ha'u halimar lai. Entaun, iha momentu ne'ebé mak ha'u halimar, iha 2012 mai, ha'u komesa, ha'u fila fali ba kreda. Ha'u bá tama fali iha grupu akólitus, iha parókia Motael. Ne'e primeira vez. Ne'e primeira vez. Ha'u fila fali ba kreda, ha'u bá halo fali ha'u-nia atividade sira iha kreda. Oke. Hodi sai, hanesan serví ba Na'i nia altár, ema dehan akólitus. Oke, ya, ya. Ha'u mós uluk akólitus. Oke, entaun iha hahú iha akólitus lori bá fila fali Maromak. Ne'e maka hahú iha mudansa. No mós, além de akólitus, ha'u haree Dilson mós ativu iha fatin-fatin. Ativu tan iha ne'ebé-ne'ebé iha momentu sira? 2012 mai leten. Sin, 2012 mai 13, iha 14, ha'u nafatin full iha atividade kreda ninian, iha akólitus, envolve ne'ebá, aprende buat barak. Entaun, la hotu de'it ne'e, iha ha'u mós nafatin ultrapasa iha oportunidade sira, entaun, ha'u mai tama iha, komesa hetan oportunidade mai eskola universidade. Entaun, ha'u husi universidade, ha'u komesa envolve no koñese foin-sa'e barak iha nivel universidade. No ha'u koñese foin-sa'e barak, iha momentu ne'e kedas inspira ha'u atu bele koñese ema barak, aprende barak, i ha'u komesa hola parte tama iha extracurricular sira iha universidade. Entaun, iha ne'e komesa mellora no lori ha'u, ha'u-nia diresaun aprende ne'e komesa avansa ba nafatin. Depois de ne'e hotu, ha'u komesa iha ha'u-nia extracurricular sira depois de iha universidade, iha eskola mós, ha'u iha parte não formál sira aprende vida movimentu sira liu. Depois ne'e ha'u hetan oportunidade tama iha organizasaun ida naran RAILA Timor-Leste. Entaun, husi oportunidade ne'e, ha'u hola parte iha organizasaun RAILA Timor-Leste. Iha ne'ebá ha'u komesa deskobre katak sé mak ha'u, i ha'u ne'e mak sé, ha'u atu bá ne'ebé, ha'u komesa hahú ha'u-nia diresaun moris, no aprende, no kuidadu ha'u-nia an, oinsá atu bele investe ha'u-nia oportunidade sira iha asaun pozitivu sira. Wow. Ok, entaun, ho atividades voluntáriu no mós extracurricular sira ne'ebé ativu, lori mudansa hanoin, ya, mudansa hanoin uitoan iha Dilson. No mós, ema Dilson iha extracurricular, tanba dala ruma ita envolve iha extracurricular, no mós atividades sira iha vida organizasaun, grupu organizasaun sira-ne'e, dala ruma ita mós presiza identifika ita-nia be, deskobre ita-nia kapasidade ka skill rasik. Dilson, ne'e mak lori ita ba, sai hanesan eskada ba ita atu hakat, buka ita-nia karreira, buka ita-nia bahasa dehan jati diri, buat sira-ne'e hotu. Dilson skill saida? Ha'u hatene, Dilson hatene kanta, hanesan, ya, skill kanta mós, kantór ida. Lori skill saida mak Dilson bele to'o iha etapa ida ne'ebé mak agora sai joven ativista ba direitus umanus, agora sai joven kantór, joven artist, joven ne'ebé mak ativu iha mundu millennials. Kuandu wainhira, kuandu perguntas kapás loos, kuandu wainhira ha'u ultrapasa, ne'e, ha'u-nia kbiit no abilidade ne'ebé husi grasa Maromak fó, ha'u iha naturalmente husi ha'u-nia parte, i ha'u hahú karreira hanesan kanta, ha'u kanta. Ne'e hahú kedas eskuteiru. Ha'u iha kedas iha akólitus. Akólitus. Akólitus, entaun komesa iha espasu ba kanta, iha oportunidade komesa harii ami iha banda, entaun komesa iha sponsor sira hanesan ita-nia artista nasionál sira, iha balu ne'ebé mak iha ita-nia rain, hanesan Pai Z5 komesa bolu ha'u. Entaun envolve iha ekipa banda, entaun Oriente, ya? 5 de Oriente, ya? 5 de Oriente. Pai Z, Pai Z, nia mak motiva ami, ho maun ida naran Ito Belo. Entaun komesa fó espasu ba ha'u, tanba sira hatene ha'u kanta, entaun ami harii banda ida kuandu iha momentu ne'ebá iha 2014. Entaun ha'u kanta iha 2014 komesa hakat espasu ba tuir kompetisaun iha nivel nasionál sira iha ita-nia rai-laran. Entaun iha oportunidade ne'e ha'u bele sente dehan kbiit natoon ne'ebé ha'u iha, i bele foti desizaun rasik katak kbiit ne'ebé ha'u iha, ha'u bele uza. Ha'u bele uza no ultrapasa ha'u-nia prosesu estudu sira. Kuandu ha'u-nia kbiit ne'ebé iha natoon, ha'u lori de'it modal kanta ne'e, kanta ne'e iha oportunidade asesu hodi bele hetan osan uitoan, entaun ha'u bele foti desizaun hodi selu ha'u-nia eskola ho karreira ne'ebé ha'u iha, karreira natoon ne'ebé ha'u iha. Ida-ne'e inspira tebes ha'u atu bele push ha'u-nia independente hotu, independente liután. Para atu bele redús papá mamá nia todan kuandu wainhira sira bele apoiu ha'u, i ha'u mós bele ultrapasa rasik saida mak ha'u-nia mehi no ha'u-nia objetivu rasik bele uza, bele uza ba ha'u-nia nesesidade sira wainhira eskola. Ya, ya. Ha'u bele sente loos hanesan penting duni, ne'e, importante duni atu ita bele deskobre ita-nia skill. Iha ne'ebé de'it ita bá, ita lori netik, ita hatene netik katak ita iha buat ruma. So ita la hein atu enxe de'it, mas ita mós hein atu bele fó fila fali mós. Ita hatene ida-ne'e, ita lori ida-ne'e sai bensaun ba ita. Entaun, ha'u konkorda loos ida-ne'e, mas iha momentu ne'ebé maka Dilson deskobre, no wainhira deskobre katak Dilson bele kanta, sente oinsá? Kuandu wainhira ha'u kanta, ne'e hanesan ohin ha'u dehan ne'e kbiit ida ne'ebé Maromak fó ba ha'u. I liuhusi kanta ne'e ha'u bele deskobre katak bele haforsa ha'u iha ha'u-nia parte ekonomikamente. Kuandu nia hatudu ona espasu, husi kbiit ne'ebé ha'u iha. Entaun, husi kanta ne'e ha'u bele hetan orsamentu uitoan iha parte ekonómika nian, atu bele ajuda ha'u-nia eskola. Entaun, ha'u bele deskobre katak, wainhira ha'u asesu ba iha mundu kantór nian, la iha nivel altu liu, maibé iha faze-faze sira ne'ebé mak ha'u aprende, inspira, ha'u nafatin kontinua aprende nafatin kanta, entaun iha momentu ne'ebá kuandu iha kompetisaun sira kuandu hetan prémiu, depois hetan osan, entaun sira-ne'e ha'u bele prevee valór ba ha'u-nia parte rasik, bele uza ba ha'u-nia estudu. Yeah. So, yeah. Loos tiha ona, so, iha Akólitus, iha RAELA, iha mós, agora iha mós, iha ULDP, iha ULDP Timor-Leste, depois iha mós, iha Eskola Direitus Umanus AJAR. Eskola Direitus Umanus AJAR. No. Iha tan, iha tan banda sira, iha banda sira. Uluk tuir mós de'it, na sira dangdut ida kolega Marvi, alin Marvi ba, ne'e? Ha'u, imi tuir hotu, ya? Ha'u iha alumni be Jovem Superstar ne'e iha 2014. Oh, wow, oke. Ekipa kolega sira lubuk ida, entaun ami angkatan Jovem Superstar. Jovem Superstar. Entaun momentu ne'ebá kuandu ami kanta, ita-nia artista agora famozu, Marvi sira sei natoon hela. Oh, oke, oke, oke. Entaun Jovem Superstar tiha loos, tanba ida-ne'e foin lalais mak hahú. Oke, entaun kanta kleur. No, foin 2014 ne'ebá. Oke, oke. Iha álbum ka lae? Ita bele rona. Iha, kolega sira halo video be, ema dehan video be naturál, kasar-kasar, gitu. Ó-nia múzika favoritu saida? Ne'e be múzika favoritu ne'e múzika alternatif sira, kona-ba be, ya. Alternatif saida, amor? Kona-ba múzika domin ne'e. Ah, oke, oke. Gosta liu ne'e. Oke, oke. Gosta múzika, mas la'ós rock, eh? La'ós rock. La'ós rock. Ya. Oke. Di'ak loos. No agora daudaun servisu ona? Sin, ba daudaun ne'e agora servisu. Servisu ona. Servisu iha parte. Iha governu ka, iha sosiedade sivíl? Iha governu. Iha governu. Sin, sin. Ema governu ne'e, mana. Uluk be, saida, membru be instituisaun polísia, membru polísia sira ba buka tuir. Baku tebe, mas agora sai membru governu ona. La kleur sai deputadu. Amin. Amin, amin. La kleur sai primeiru-ministru, ita la hatene, ne'e? Ah, oke. No, bainhira hetan tiha, kompleta tiha eskola, no agora daudaun iha servisu, hateke fila fali ba ita-nia pasadu ne'ebé maka ita liu ona, i haree mós ita-nia kondisaun, situasaun ohin loron nian. Hanesan, tanba ida joven tuda, ka joven baku malu, tuda malu, hafoun malu, iha bairru-bairru, iha fatin-fatin ne'e, la'ós iha tempu 2006 ba kraik de'it, ne'e? Sin, to'o sin. Ohin loron 2022, 23 ona, maibé mós sei nafatin iha fatin-fatin. Ne'e Dilson ne'ebé mós ita bele dehan eis. Sin, sin. Ne'e sente haree ida-ne'e oinsá no saida maka ita bele ka joven hanesan Dilson bele motiva, ka bele fó hanoin ba ita-nia joven sira seluk ne'ebé karik ho konsiente ka la ho konsiente partisipa iha atividade sira ne'ebé maka la fó vantajen ba sira. Ha'u hanoin, iha pasadu ne'ebé mak ita ultrapasa, ita ohin mana Vita dehan, la'ós akontese de'it iha 2006, mai, maibé ohin loron akontese nafatin. Ha'u hanoin kuandu wainhira joven nafatin eziste hanesan ne'e, ita labele muda ita-nia nasaun. Entaun, ha'u hakarak esperiénsia ne'ebé ha'u hetan, ne'e hanesan pasu ida ne'ebé motivasaun ba ha'u-nia parte rasik, maibé iha situasaun ne'e ha'u sente ke triste. Tanba joven barak iha hadau buka oportunidade, i joven barak seidauk iha oportunidade ba sira-nia moris no sira-nia estudu futuru rasik. Entaun sira bele fila fali ba sira-nia situasaun ne'ebé mak la fó valór ba sira. Entaun, pertinente ba joven hotu, ha'u hakarak dehan, ita bele hahú deskobre ona ita-nia an, ita hateke ita-nia an, oinsá atu bele kuidadu ita-nia an, para atu bele kontribui buat ruma ba ita-nia an, hahú husi ita, kontribui husi uma laran, i halo buat di'ak ruma ba ita-nia komunidade, ita-nia sosiedade no ita-nia nasaun. Hahú agora ita tenke investe ba iha oportunidade sira ne'ebé mak bele presta valór di'ak ba ita-nia an, atu nune'e bele lori ita-nia futuru ida di'ak iha aban-bainrua. Ya, ya. So, la tarde, ya? Ya, sei la tarde. Sempre la tarde. Seidauk tarde ba joven ida, se nia hakarak muda. Muda. Hahú agora bele muda, tanba tempu la tarde ba ita. Ya, entaun, loos duni ita haree esperiénsia barak, realidade barak, liuliu ho kazu sira ne'ebé mak joven sira daudaun ne'e ultrapasa tinan rua tolu liubá to'o ohin loron. Ita haree katak konsekuénsia boot ne'e ne'e, se ita envolve iha atividades konflitu sira, tuda malu ba sira ne'e hotu, dala ruma ita seidauk sente buat ida iha momentu ne'e, ne'e. Maibé iha tempu pasa, no mós iha momentu ne'ebé hanesan, ita-nia komunidade, ita-nia viziñu, ita-nia inan-aman, ita-nia família sira mós hetan presaun, ou até ke dala ruma sira mós sente atrapalla loos ho ita la sente karik sira dala ruma sei fó sala sira-nia an, ha'u han, ha'u hemu saida mak ha'u-nia oan sai hanesan ne'e. Maibé karik iha dalan seluk di'ak liu ba joven sira tuir ó-nia hanoin, atu sira bele halo saida-saida, atividade saida-saida, atu sira bele preenxe sira-nia tempu mamuk sira? Ha'u hanoin, ha'u-nia hanoin ba joven sira, liuliu ba joven sira ne'ebé agora eziste situasaun sira hanesan ne'e, ha'u hanoin hahú tenke kore sira-nia an. I oinsá atu bele motiva sira-nia an tanba situasaun sira ne'ebé mak agora sira hola parte ne'e eziste ba ne'e, fó situasaun ida ke moruk ba família. Entaun papá, mamá sempre triste, no dala ruma lakon tan sira-nia espíritu ba responsabilidade ita oan. Entaun, situasaun sira-ne'e ita tenke kore, ne'e ita tenke reflete didi'ak, liuliu ba ha'u-nia kolega joven sira. Ita di'ak liu mak ita halo buat ne'ebé di'ak atu bele kontribui ba ita-nia rai rasik. Entaun, ita hahú halo asaun sira ne'ebé mak pozitivu, iha kursus ruma sira ne'ebé mak iha, lori ita-nia an ba investe no buka tuir oportunidade sira, atu bele lori gaña ó-nia esperiénsia moris iha ó-nia an, atu bele preenxe ó-nia futuru. Agora daudaun ita hakat ba oin, ita tenke hatudu ita joven ida produtivu ba ita-nia rain, kontribui buat ruma ba ita-nia rain, liuliu hadi'a ita-nia moris, ita-nia família, ita-nia inan-aman, atu lori ita-nia nasaun ne'e ba oin. Se la bá eskola, bá servisu tiha rai liu. Se la, ita la bá eskola, la signifika katak ema la iha asesu ba eskola, mas tenke lakon nia oportunidade, lae, iha oportunidade no maneira seluk ne'ebé mak ita bele halo, hanesan ba kursu não formál sira, bele trata dokumentu sira, hanesan ita-nia joven sira ne'ebé mak agora daudaun balu mesak no hahú daudaun buka rasik bá loke negósiu, loke bele negósiu, kanta, bele bá kolitus, eskuteiru, bá saida de'it, ya. Bele halo kriatividade sira ne'ebé mak bele fó valór ba ninia arte, ya, arte sira ne'ebé pintura, buat sira hanesan ne'e. Sin. Loos duni. Tanba iha, ita haree katak iha balun ne'ebé mak kuandu konsekuénsia wainhira partisipa ne'e, sira dala ruma balun to'o mate, balun kanek todan, tenke tama iha ospitál, tenke tama iha ICU, isin-raan, olun-raan iha dalan-dalan, ita haree vídeo sira-ne'e hotu, inan-aman sente sofre liu, ne'e? Sofre, ne'e sofre boot. Maun ho alin sira sente sofre liu. Sente lakon no sofre tebes. No ne'e konsekuénsia psikolójika mós ba ema barak liu iha ema sira ne'ebé hadomi ita. Sin. Entaun, di'ak liu ita hadomi ita-nia an, depois para ita-nia domin nakonu karik ita mós bele fahe mós. Fahe mós ita-nia família, ita-nia família. Ita bele kontribui buat asaun sira pozitivu no valór di'ak ba ita-nia sosiedade, liuliu ba ita-nia rai rasik. Ya. Oke, di'ak loos, obrigada barak, Dilson, ita-nia tempu dada lia, ha'u hanoin katak iha esperiénsia sira ne'ebé mak ita liu ne'e, esperiénsia di'ak, la'ós esperiénsia di'ak, esperiénsia moruk ne'ebé nakfilak ba di'ak tanba ita deside, loos ka lae? Sin. Dilson deside, tempu to'o ona ha'u tenke muda ha'u-nia an, tempu to'o ona atu ha'u bele fó fila fali kontente hamnasa ida ba ha'u-nia amá, tanba nia tanis beibeik ba ha'u iha tempu susar nia laran, la'ós tempu susar ida ne'ebé maka naturalmente iha, mas tempu susar ida ne'ebé ha'u mak kria. Sin. Dilson, entaun, espera katak vídeo ita-nia diskusaun ida-ne'e, Dilson nia esperiénsia moruk to'o tempu deside, bele mós sai motivasaun ba ita-nia kolega sira ne'ebé maka asiste hela ita-nia vídeo ida-ne'e. I ikus liu kolega sira, ha'u hanoin katak la'ós ema hotu-hotu moris iha situasaun ida ne'ebé maka kompleksu, no mós situasaun ida ne'ebé mak nakonu ho dezafiu de'it, maibé iha mós ita-nia esperiénsia ne'ebé maka mai husi ita rasik nia desizaun. Entaun, importante atu ita bele deskobre ita-nia an, ita bele deskobre ita-nia poténsia ka skill sira, depois para ajuda ita bele ultrapasa situasaun sira ne'ebé mak karik aperta ita, lori ita ba iha dalan ne'ebé mak negativu no desvantajen barak ba ita-nia moris karik, foti desizaun ba atu sai joven no feto no mane ida ne'ebé maka pozitivu i ikus mai bele kontribui ba ita-nia sosiedade no família i nasaun ninia pás i estabilidade iha rai laran. Entaun, dala ida tan kolega sira, obrigada barak ba imi hotu ninia tilun hodi rona, matan hodi haree ami na'in-rua Dilson iha ne'e, i obrigada mós Dilson ba ita-nia tempu. Obrigada barak mós, mana Vita. Bele kanta lai. Oke, entaun, di'ak, tchau, tchau. Tchau.